Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, byd fi, a dyma fo pipo. Siamai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Rantir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Bara! Nancy, siop Bara. Siamai? Iawn, diolch. Edrych beth sydd fyna? Bara! Bara. Ie. Mae bara gwyn, bara crwn, bara hir, bara bach. Pa bara ti eisiau, Nancy? Bara bach. Bara bach. Da iawn. Ni. Bach, o diolch. Diolch yn fawr. Bara! Ie. Hwyl Hwyl fawr, hwyl fawr. Diolch. Bara! Bara blasus. Bara gwyn. Bara brown. Chi'n barod I bob I bara? Na ni, dim yn helpu. 1, 2, 3. Ewn ni roi hwn yn y popdi nawr I bobi. Chi'n moyn toc yr un? Ie. Nyam. Bara! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bara! Bara! Bara yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y rantir geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrei! Bara! Gweidda gyda fi. Bara!
Nancy, siop Bara. Shwmai? Iawn, diolch. Edrych beth sydd fyna? Bara. Bara. Ie. Mae bara gwyn, bara crwn, bara hir, bara bach. Pa bara ti eisiau, Nancy? Bara bach. Bara bach. Da iawn. O ni. Bach, o diolch. Diolch yn fawr. Bara. Ie. Hwyl Hwyl fawr, hwyl fawr. Diolch. Bara. Wyt ti'n gallu dweud bara? Da iawn ti. Bara blasus. Bara gwyn. Bara brown. Chi'n barod i bob i bara? Na ni. Ti'n mwyn helpu? 1, 2, 3. Ewn ni roi hwn yn y popdi nawr i bobi. Chi'n mwyn toc yr un? Ie. Nyam. Bara. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bara. Bara. Bara yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl